ngobrol dulu. Ada tisu lah. Ada. Oke. Bekam lah. Soalnya darah kotor nih, darah ini darah statis ya, artinya darah yang sudah pada berguna lagi, makanya harus dikeluarkan. Ini pada dikeluarkan ya hari ini menumpuk karena ibarat pipa itu pampan. Darah wani kan lah. Hah? Gak ada. Ya kalau sama. Kadang-kadang ada sebagian orang tuh ada yang penasaran pak. Gak bagian melihat video. Woi. Jangan jangan lihat seorang mereka kaget nih, darah nih. Iya sebentar. Dipoto kah bang? Kayaknya di. Oh kayak gitu kan. Nah. Ih gila nih. Kayak jelly ya. Jadi. Dimakan. Terus kedua, kena kebagian rebus di jus anu tuh bang, daun pepaya tuh, daun kates tinggi, daun kates itu di blender, campur madu. Bro kayak lalapan gitu kan, bagus yang itu. Cuman kan ya kalau direbus tuh kan nggih. Kalau itu tuh istilahnya daun mentah dibersihkan lah, hanya di blender. Tinggi vitamin-vitaminnya tuh. Pahit benar, makanya dicampur madu bang. Disaring dulu. Anak makan lo nampas apa ya? Bagus lagi. Ada juga pas dulu nang itu. Jadi selain sidin ulun sarankan rutin bekam, ulun sarankan juga minum itu. Ya alhamdulillah, ya sidin tuh nang biasa nang kaku leher, pina bahu, pina anu alhamdulillah hilang. Jadi ulun lebih menyarankan menganjurkan ke herbal aja. Nang terdapat sampingnya. Jadi bekam lawan ganjaran daun pepaya tadi, daun kates. On. Ya. Nang di ini. Sini. Sebelah kanan pundak. Terlalu kencang loh.
Kenapa bakoy? Ngeri lah. Lah itu kalau dibiarkan, Bang, itu akan menyebabkan penyakit berat. Sebulan 2 kali jualnya ada dari Iya. Iya. Iya, iya. Oh, kayak itu. Iya. Iya, sebelah kanan. Pas aja lah. Itu penyakit itu karena memandang umur. Itu umur 23 karena stroke. Secara akal tuh nggak ada masuk ya kalau nyari kita. Cuman itu tadi kalau sudah nang pola hidup sembarangan, makan asal, siap-siap jaga. Iya. Namanya donor tuh nya darah bersih, darah sehat yang diambil mah. Karena kan itu disumbangkan ke Murjani. Amun kayak pun pian itu sumbangkan semaput pasien. Ya kalah. Coba pang sumbangkan darah yang kayak pian lihat tadi. Ya kalah. Hah? Nah, dibuang jelas lah. Karena ini memang darah kotor. Dibuang itu kan yang diambil darah sehat. Yang ini jar darah penyakit malah nambah pasien ulang. Baik. Kadang tuh ada juga pertanyaan dari pasien tuh, apa bang ya bedanya bekam lawan donornya. Pertama persamaannya sama-sama mengeluarkan darah, cuman bedanya di jalurnya. Kalau donor tuh kan mengambil di pembuluh darah besar, karenanya dapatnya kantongan. Kalau ini mengambil di pembuluh darah kecil, khusus darah kotor ya. Khusus lah, hebatnya Allah menciptakan kita kan. Ini untuk jalur darah sehat ada jalurnya, jalur darah kotor ada jalurnya. Iya bersumuk jadi kita betoreh lah itu kan kayak. Nah kalau nyebut toreh itu kalau untuk orang diabetes itu rentan terjadi infeksi bang. Bahkan sampai luka karena sifat toreh itu kan membelah. Tapi alhamdulillah ulun membekam orang sampai diabetes 600, 500 pakai jarum ini aman. Bahkan ulun sampai ulun bekam ke telapak batis lagi. Itu gini rasa dokter Cakrawani dah. Apalagi mau diabetes basah. Tapi alhamdulillah orang sampai hari ini hidup ya. Dan memang salah satu fungsi bekam ini menormalkan gula.
Jadi darah yang mengandung gula itu kita ambil. Ya. Disambut orang apa, gula dalam darah lah. Nah, berarti kan gulanya di darah kan gitu. Ya. Mantap. Ya malam tadi terkaget anu orang pasien lendang. Hanya malam tadinya bapak kamelan belum. Aku masih di Jawa tuh di bare 4 biji ya. Anu pun pian nih sawak kan ya. Aku jalan 4 biji tuh kadang pun kita sombong 4 jam ya rasa ulun. Cuman cek tuntungan. Tapi mau 4 biji itu terlalu ya. Ulun aja kalau ulun main bekam dasar, main standar ulun tuh paling gak ada di awaknya 9.